Los li no, hu nrov los kiag li no. Tso, tso lwm koj ha, tso lwm koj nws haj laib nkig. Tau xwb lawm hu no. Ntxawg, tso niag nyuj kom niag nyuj laib kiv, ces niag nyuj faj me ntsis tso. Ua su nrov, ua su. Nrov kiag no lawm. Tav sab nrad lawm, hu sab nrad lawm. Ua su nrov, ua su, ua su, los sab nrad no lawm ne. Nyuj me ntau nyuj loj ces zoo li no na, npuab ti dhau li na. Tos chob xwb no na, thau ces tsis laib na, thau ces chob xwb no na. Nej sim ntsia na, thau ces chob xwb no. Chob kiag kuj na. Ciam sab tom no ho nej cov tsis txhua thaij laib zoo na. Mus pem qhov do es ua kom zog tas lawm, ib tug nyuj tso tus nyuj tawg lawm. Tus liab yog nyuj tso, tus txho yog nyuj tawg lawm. Tso khub tau. Thaij nyuj kawg lawm. Thaiv sab tom nej lawm. Tus dub zog loj lawm, nyuj me ntau nyuj loj lawm, ntau los ntes nroos li no lawm. Txam deb lawm ntsia. Ua kom zog tas mas thiaj yuav pom chob lawm ob tug no, rau qhov tus loj npuab ti lawm. Saib sab tom no kom nws nyuj los. Ua su nrov ua kub. Yog tawm plaws tshav li no lawm, saib tom no nrad. Caij kom nws nrau rau nrad lawm. Tsis swb yooj yim li lawm no. Tsis swb yooj yim li. Khiav nrad ne. Saib tus tom no kom mus. Nrov kiag laj kab li no lawm, heev tiag tiag lawm. Tus nrog no thev heev lawm, tsis yooj yim li lawm. Rov qab nqa ntag. Tshav nqaim yog kuv tsis xav nrau li lawm, tab sis no yog nyuj npawg, nyuj npawg tua npawg ces tus txho qhov xaub ntev dhau ces lam muab los nrau xwb lawm. Loj nrau nyuj loj tsis yooj yim li lawm khub no. Tus nyuj nrov no. Tiv dhau ib pwm no ib chim ces nrau thev no lawm tus nyuj nrov na. Thau ces ib chim yuav chob xwb lawm, ua kom tus nyuj kaw zog tag tso lawm. Tus nyuj kaw mas rog thiab loj thiab yeej laib piaj qhov rog thiab qhov nyuj loj thiab. Nrau zog ces xyov tus liab puas nyob tau lawm tab sis cia ib pliag kom nws zog tag tso. Nrau los 4 nas this no lawm. Tej nrias me no ces yeej tsis xav tso kiag, xiam piaj tshaj plaws lawm peb cov nyuj me lawm, cov npawg lawm. Yog. Saib sab tod lawm, nej ib co thaij thiab tsheb. Thawb lub pob tw thoj, thawb pob tw rau nrad. Thoj, thawb lub pob tw. Nrau ntev hlo li no lawm, plaub tsib nas this no lawm. Cov nyuj, lawv cov nyuj kaw peb tus nyuj tso lawm, tus kuj zoo nyuj tso raws maum no ces tsis tshua ntug. Yog. Ntaus ntev zog li no na, ua kom tus nyuj kaw zog tas tso seb yuav ua cas na. Tsis tau tshuab keeb kub tseem ceeb li na. Nim no tus txho zog yuav tag me ntsis na. Ua su nrov ua tiag na. Xu xu na. Xu xu na. No ntsib zaum ob na. No ces tus twg los tus tas na. Tus loj yog nyuj kaw ces tej nws txog siav na. Tej tus liab no ib txwm tawv lawm, tus nyuj no yuav los nyob teb chaws no nrau rau zaum rau zaum no na. Yeej plaub zaug swb ob zaug na, tus no swb thaum yuag yuag xwb. Hais kom nws tig nrad ho cia ploj nram hav thaub na. Yog, ploj ntais nram hav thaub tiag lauj. Txav lawm ne. Ua tiag, ho ntau kub, txav na, neb tsheb kom tus no mus ntov. Thawb thawb muab twg. Cov nqaim ces tsis zoo rau nrau kiag na. Tav kom nws mus tod, tav kom nws pob tw mus tod. Yog, rov qab los pem ntej no, tso kiag quav no. Thib no ces tsis yeej ces swb na. Rau qhov tias ntev dhau thiab nyuj tso tshav thiab ces liab los nqaim thiab ces muab luam ua ob peb pwm li no na. Npuab ti dhau lawm, tus dub dab tom no npuab ti dhau ces ua tsis laib kub li na. Tsis nto, hom no ces ntau nto 10 nas this nce na. Tshuaj qhov quav kom nws mus tod tsam ib chim nrau tsees nws dhau nrad. Ua su nrov thawb li koj na. Tsis nrau mus, tsis nrug kiag lawm. Npuab ti tiag tiag lawm. Caj dab me ces nws ua sab xis thiab koj, ua sab xis. Hais tiag tiag li lawm. Luam ob peb pwm li no tab sis tsis yog thev mas tsis nrau li na. Siab tseem tu yees xwb na. No mas nws ua tiag na. Dhau tshav ob peb pwm lawm na, dhau tshav plaws ib ob zaug na. Kub ces liab plaim xwb lawm. Zaum no tus nyuj kaw txog siav dua lawm, ib chim seb tus twg zog tag na. Ua su nrau, ua su, ua su. Ntsia seb ib chim puas tshob xwb na. Nyob laib phab pob tw zog na. Ob, nres nqaim ces tsis zoo nrau kiag na, nyuj me nrau nyuj loj. Thauj, thawb sab nrad thauj. Thawb. Tsheb, tsheb, tsheb. Tus nrad ho khau lawm. Tsheb sab tom nej los, tsheb sab tom nej los, tsheb sab tom nej los. Tsheb sab tom los. Ploj hav khaub ces ntshe yuav swb lauj. Ploj hav khaub li lauj. Ploj hav khaub lauj. Tau kuv tsis xav tuaj nrau lub tshav no ces zoo no na. Tawm plaws li no lawm. Plaws li.